Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamag anauba Manipuri wari masa amakak puduna laksari wari masa sigi maming Pakhang Sarigi nupi wari masa se amuk ngaihaktang taminarasi Eso Manglemba sahi nipu mangagi Pakhang Sarini mahak eso asengba nate mamasa na eso ni haina mingonda sumsak takpadagi mayam na magi maming eso Manglemba haina khangnakibani mabu eso ni haibaduda patta na jazaramba laisabi ama mahak se asengba eso nate haiba khanglakpadagi atopa nipa amada mayum panthokre madugi matungdagi di nupi amatana mangonda yaba kauba laitre Manabu hek koige hairuraba karam haina tawriba janu khangde nupi do soidre mabu hundoklam laga atopa nipa amada senkhiba mangonda nupi thiningbagi ithil amana tingkhattana handak maraksi kanna phaurakli magi masada ithak irang amana mathamoi thungna mapal salaktuna apami hobuna pumthan thangalakli mama mapanasu masa mayum panma matam litkhigadawre haibase Ikan khanbi dabagum tawbaduda ma nungai taba kham thengle tasengna mangonda nupi na yanaba matik mayai amadi iwat wat le haibase oiriba matagusina dum mataksari masana eso saduna magi khongai thijabadi leptri phajabi matik mayai leibi leisabi kaya mana koina satuna thibada khongtek mitang phawba leisalaktre magul hongnaba thibada mafang laktrabanina ma se Pakhang Sari haibado pumseng sengle Luhongbu matam litkre adubu yum pandrabadi magi sada nauda tararoi sagai mutlani haina pakhatnare ahen bathirambadagi maphangrabaduda phajaba athiba thidana laisabine bu hairabadi mayum panba khangdrabi amabu phangnabadi yare khanare madudasu hek maphangrabadi matik mayai khara wacharabasu mayum panbi sanarurabi halakpi oirabasu yare haina khanarabani Marol thoktabi mamit tangbi soinaibi da fawba kanamata mayum panba khangdaba yawnade matani farak tariba nupi se hek phaduna singlaga laurasira haina inga ingengi nongjugum sutharaklamba wakhal adusu miyam amadi thanagi lisai maru ado hek khantharubada wakhal maning hekta halli khalluba mayam usida amuk hekta hanjilli haidi hainai ko Maring na saba sangbai na mahangba hunade akaiba kuningdasu glycerin chai haina matamgi pauthangna sin amadagi nakong amadagi sin amada mathang sandokhiduna sanura oibi kayagi manakong yaukhre eso Manglembagi maramda mapungning tingba makai nongnokna wari sanabada mauna kharadi thabak yamna sinaba yawra potni nungaiba phunga wari dagi henkhre Hikai wari dasu mayaure sengi sambal langminabagi wari dasu mapanare hotel wari dasu yauduna kangbu amadi mayumda hanjinba kauna rapotni nongmadi mamanaba amana taksin manbadagi Pakhang Sari Manglembado mayum palhaningman khraduna kana maga mari leinaramage hangbada mamangaida mana koijarambi leisabi malai madu unarusi haiduna mahaki gari aduda satli nupi adugi mamado Makuigi thongal mayagi lambida kok hek thengnare Manglemba ubada atuki matik haraugzai mama aduna atuki matik Manglemba bu pamjabani mama adugi layeng bada Manglemba na mateng yamna pangbikibagi wari mayam ama lai adubu mahakna yahu thengkhibana magi nupi oirasira haina khanduna chalibi mama na yabi macha nupi adudi nipa amada senbadagi luhongadaba numit lepna duna laire hairakpagi wani Madugi pawado hektabadagidi makoi phambadu phawba tansilagtuna halakle mathangda nupi amana paw pirakpadagi laisabi ama amuk telephone number painaduna yamna nungaina wari watai sanare sum wari sanabaduda laisabi duna sahi kaya surabage haina hanglakpada Manglembana magi asengba sahi nifu manga khara henbadu hek haiduk loraba jani laisabi dudi yamna naujaribi sahi kunmukada ngaijaribi oibajatni Aduna mamaidadi telephone ado blocklist thamkhibadagi paw adum phawna khidre Manglemba madu masu sagat suruba manglan kaire nongma lila yengba chatpada magi mamitki miyeng phamado nupi singna phamliba adom de hektarui kuchu upa na ngaubi mamai nanbi senglau henbi nupi ama
mangonda nogwi nongmi hek tausilai yengla yengsiluraga taba taba rabi sinbala duna nokphet tauramlaga hekta lukthakki magi mamina nokpa minokta as haifam khangde mahak masado mihun phadang phadang songi tarang malangda itau tau bagumi kokchau bi phung phung kai zwar ha bagum masado niglaki ngarak pina nga u bagumi lila yengba ka kaukre lila dagi henba lila ama taukre wah masigi nupi asina ai nupi ka oirabadi onthop nungai jakhrani da haina khalai nupi dugi maithong da tariba warol kaya dugi mami adudi wa puba haiba wahan thok phaba mina aphaborom da su pukre wakal pharaga iwoida oi haibadu yaukre nupi dui mamangda magi khudangi maman yamlaba gari uninglakle oigi khuning thauda seiriba sanagi khudop unanaba makhut thangatuna makokta toina nalakle lilagi matang amagi marak amada magi mamit nupi aduda amuk hanna hek yengsilui nupi aduna leiramliba mataw aduda mahak kokchaubi phungkai wangna sagatsaruba magi manglangi purado bilamati yauramdraduna khudak aduda grong grong ningkhairpagum ningkhairakle ngasaidigi mana yengjarakpi mamainanbi nupi ado thadakki apikpa masa ama themduna mabuk lamlaba masa dugi mamagi khomlang induna phina khanjinduna mi udananaba wan honajabado man hek urure maduda mahangna sagatsaruba manglandumasu khangkai kai khre madugi matungda mahak mapan ithop thokhidre nupi thibagi thabak pumnamak mama mapada amuk sinakre kairoi laikai lana khungang kaya susatuna mag luhongba yagadabi nupi thirakle handakti matik mayai wa thodokpa leiraktre nupine bo hairabadi hekta maga luhongba yare nongdambagi nongdam angakpani maraibak thidunata maraklaba eso manglemba phiran mamai sumkhalakle kumsidi saikaro tamkhramale magi damakta masak matau phajakrabi nupi ama haina singnare asengba laisabini masak matausu aduki matik phajai mamingna phajabi moirang thoibigi phajabadi thoibitana sangdamnabagum phajabigi phajabasu phajabitaga sangdamnagadabani mamai koidanai munna yengsillaga sangtak sajimita masadi yamna noipeli kusu kumel i thangna phajai mabukti yamna sawi sajawbi haibasu yai makhawri aduna ising yotpa ugadawa mali mathot karakpai arumba polumna lumthabagummi chatpagi sajatna samu khongchatni soijaina rabi samlangna ningdu yai i thangna ngawi ayengbagi apambada mawong marin chapchai khangde kari haigadabano phajai haibasina isam hek samle matam pumbada ipada phajaduna laibi phajabi haibaduni nupi adugi masak matau urubadaga mangleba luhongbado ngasi hayeng haiduna thindaba pamlaktre haujukpo amuk kok sakpani pamde ka hairaknabadi haiduna mi paijarakle karigino khangde yamna thajadana nupi mayumduna masa nupi bu yamna thuna thajaningba yamna piningbaga loinana harau harau yabirakli matau mandana makoina dum hena harau harau taubirakli aduna nanghororoi matagum luhongna naba numit yamna thuna lepnare ngasidi manglembagi luhongba numitni ahaiba masak naiba dol saidam yaiba kangbu nektuna laikai ge ahal laman marup mapang hawa gari mayam masing amata watana laktuna lairare leiba kumai oikre awun pot mayam ubada taksi sonakre phajabi ubada kalakna daba matin yotaba pakhang laikidre mama oining daba mama mapa yaukidre asuk phajabi mana eso manglembada laiduna manggadori ko pamuida haiduna sonakhre kalakpa kangbuna yengu wada masada watpa haibado amate hek yaude luhongbado loiduna mayumda thilakre luhongba numinina nipana hana saraga nupina ariambado ko na sagadabani haiduna haw khraba nganap thongbado mabuk thanna sajadaba makai ikai thibi nupi jani mabuk asawbado thandadana to khigadra singajabadagi magi nupigi khara yamna khake haina mabuk ningda khankhre sak pukhamda mamit thamduna magi sungasidi mayamdagi henbi ama phangledana haiduna mathamoida napal tawjai
Napal lamaga loinana momon nuksa bata mangairi anawigi kada mayam irang lang na batarai nupi ama ni taping sensin kiba urai nupi ama na maybi haiduna koilang lang na bataki ikang kangaudana tarai pogbada ngairi ba angang ama na hanga haina kapagi konze lama nupi ama na hayag patay is Onthong na maraibak phakraba nipa haibaduni manglemba se ngasita luhonglak libi manglembagi nupi se sauthok saukraba masamana musin muba noksok ngauba yengbada het nungsiba poklaba tabop laba masanupa ama phangle sak sakho mama hukke tauringaida makhoigi imungi mi ama parap sangaktuna manglembada madugi paudu hek pirare mado tabada manglemba ningkhairaba mangla lamaga loinana magi nupigi sananaba sak khaglam sak pukham amadi tengo to lak tuna langkhibada maning thong wangbada sreng haiduna takhi sai khaira basa ensang maya maduda munne yenglaga manglemba mathanta pangnok tano I as mangsisu onthong na mathong sada baka sumangi ko siwa asengwa maki taibang da thokpa thodok oiramlabadi kari oigani mang oirambagi phabani ko aidi onthong na mathong sada mang ama mangluredana Mikap tholak padasu aigi mangado ningsing laga ithanda pangnok tanok ningi pangnok tano I wari masa sigi aiba keso sing irengba umna maku aroi boy na thagasari